Tenemos problemas mentales en casa, porque nos dimos cuenta que los grillos tienen comida, tienen agua, Con una flor de ahí, ponele. Para la puente. pero no tienen un puente Poné para la flor ahí, para la la fuente. flor adentro. Adentro, ahí. Y ahí se suben y listo, ya está. Ahí tienen el puente. Qué linda la casa de los grillos. Mira, ahí se va a subir el puente. Son las 2 de la mañana y estamos haciendo esto. Qué genial.